Ткъе 10 доьзал чубахийта хӀусам 11 дийнахь енна тӀебогӀуш некъ болуш, чохь газ, свет, оьшуш мел долу хӀума долуш, Дала хӀусамаш тхуна беркате йойла, Ахьмад-Хьаьжас вайна охьабиллина болу хӀума некъа тӀехь, вай дан дезаш дерг адамийн дахар ирсе хилийта къахьега дезаш ду вай. Ахьмад-Хьаьжас динца дуьнен чохь долу хьал довза а довзуш, массо а манан бух охьа а биллина, болийна некъ бу. Иза некъ догӀуна нийса хилар, вай догӀуна бакъонна тӀехь хилар, Дала вайна гӀо деш хилар. И билгало ю. Ойсхар даим хӀокху некъа тӀехь догӀуна ша верг а араваьлла къахьоьгуш ву, цунна баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа. Вай хаза хӀара Ойсхар, кхел ярташ хаза дӀа. ХӀокху къахьегна болчарна, уггаре хьалха Ӏийса, Тумхаджи, Аламбек, Блам-Ӏели, Муслим, строительш догӀуна. Дела реза хуьлда шуна. ЧӀогӀа хаза хӀусамаш ю. Дела реза хуьлда ала лаьа. Аманина, сайн цомгуш волу цӀийнда волуш я. Там аш суна динарг доккха ма. Дела реза хуьлда.